Aruba Lions hopi bia ta conoci pa su house raffle. Den e caso aki, e aña aki nos a bin cu un car raffle. No solamente un auto, pero nos tin cuatro premio mas banda di auto cu ta haci e rifa aki asina atractivo. Tambe teniendo cuenta cu e tempo moderno aki, nos tin nos a haya e bon cooperacion di All to Car pa yuda nos cu esaki, cu autonan, bicicleta, step, auto di pa mucha, tur auto electrico. Y esey a haci e rifa aki asina importante y mester bisa e rifanan ta riba mercado. Den e proximo simannan sigur nos lo bay mira e yellow jacket nan ariba caminda, na diferente camindanan strategico para pa nos por bende nos rifa. Y nos mester bisa cu for di aki, corda bon, cada rifa, cada persona cu cumpra un di e rifanan aki ta contribuyendo na un servicio di comunidad di Aruba Lions Club. Nos tin diferente con bisa programanan y proyectonan cu nos ta haci den comunidad y esaki sigur lo yuda fuera di donacionnan cu nos por bay haci. Manera señor Ponson a bisa, ta berdad, nan a acerca All to Car y cu gusto nos a contribui y coopera cu e rifa. Pa nos ta un honor di por tin esaki banda di nos. Dus spera cu e rifa ta un exito, mi ta sigur cu ta un exito. Anto, danki un biaha mas pa e confiansa y na e ganadornan cu ta bin back despues na All to Car, por sa cu nan por conta cu garantia y tur esey riba e premio. Lions a haci un inversion basta grandi den e rifa aki. Dus mi kier pa pueblo sa esey. Nos a contribui cu un donacion di nos banda back, pero mi kier pa pueblo sa cu nos ta papiando di suma na riba di 50 mil, eigenlijk riba di 60 mil florin. Dus e rifa aki en total tambe ta representando un bon premio pa un 25 florin, cu mi ta weta cu Lions a pone rifa. Mi ta kere pueblo por aprovecha di e rifa aki. Benta ta bayendo hopi bon. Nos mester bisa cu ta riba nos expectativanan. El a bay, ta bayendo hopi bon mes, dus nos ta spera cu pa e luna cu bin aki nos por logra hopi cune. E ta un cantidad limita cu nos a saca, dus nos ta bay mexi pa logra bende tur locual cu nos a saca. Y si nos logra esaki, mi ta sigur cu si bo liña ta na awa, bo chance por ta hopi grandi cu bo por ta un ganador.